Бүгүн ийэ сирбитигэр биир улахан кыһалҕа тириир. Күн-дьыл туругун уларыйыыта, сүҥкэн итийии кыһалҕата. Ордук бу уларыйыы ирбэт тоҥноох саха сиригэр эмиэ кутталы үөскэтэр. Температура халбаҥнааһына айылҕаҕа эрэ буолбакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ быһаччы оруоллаах. Бу туһунан бүгүн аһаҕастык кэпсэтэбит. Ыалдьытым Лилия Иннокентьевна Винокурова, история билимин кандидата, гуманитарнай чинчиилэр уонна хотугу норуоттар кыһалҕаларын чинчийэр институт сүрүннүүр научнай үлэһитэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Лилия Иннокентьевна, дьэ бу бастаан омос ылан көрдөххө, гуманитарнай институт уонна ирбэт тоҥ диэн олох ыраах-ыраах курдуктар өйдөбүллэрэ хаһан барыта саҕаламмытай? Ити сөпкө бу ирбэт тоҥ үөрэтии, тымныы туһунан кэпсэтии кэнники кэмҥэ уостан түспэт проблема буолла диэн. Итиэннэ бу гуманитарнай чинчийиилэри ыытар институт үлэһиттэрэ биһи итинэн дьарыктаммыппыт бастаан омос көрдөххө кырдьык соһуччу курдук. Мин этиэхпин баҕарабын, бу биһиги интэриэспит биир күн үөскээбэтэҕэ. Аргыый элбэх ыллар тухары биһиги тыа иһигэр улуустарга үлэлиир үлэбититтэн, чинчийбититтэн аргыый аҕай биһи испитигэр бу тема бу дьиҥнээх улахан кыһалҕа буолбут эбит диэн биһиэхэ өйдөбүлү үөскэппитэ. Тоҕо диэтэххэ, үлэбит хүннүүтүнэн биһиги элбэхтэ тыаһырыгар сылдьабыт, дьону-сэргэни кытта кэпсэтэбит. Онно көрөммүт, кэнники уонтан тахха сыл тухары институт үлэһиттэрэ бу чахчы кырдьык климат уларыйар, сүҥкэн климат уларыйыыта, итийиитэ бара турар уонна ирбэт тоҥ хамсааһына уларыйыыта эмиэ барар диэн чахчы илэ харахпытынан көрөн бэйэбит даҕаны итэҕэйдэхпит дии. Онтон бу проект бу кырдьык маннык тема үөрэтиллиэхтээх эбит диэн санаа үөскээбитэ. Бу Россия научнай пуондата өйөөбүт улахан проега кабинекка, архыыпка эрэ үөрэтиллибэтэҕэ буолуо. Эн бэйэн тус бэйэн даҕаны, оннуттан бииргэ алтыһар үлэлиир биир үөлээннээхтэрин бу кыһалҕаны ханна хайдах чинчийэн саҕалаабыккытый? Ити биһи үөрэтэр темабыт, биллэн турар, кырдьык, наһаа дириҥ, элбэх хайысхалаах. Хайдах даҕаны киһи биир докумуонунан, биир архивынан эбэтэр библиотеканан муҥурдаммат. Эппитим курдук, бу темаҕа киирэрбитигэр бэйэбит эрэ буолбатах, биһиги коллегаларбытын, Ирбэт тоҥу үөрэтэр институттан үлэлиир коллегаларбытын ыҥыран кинилэри кытта холбоон, кооперациялаһан үөрэппиппит. Хас даҕаны проегы толордубут. Аҥардас кэнники бу алта сылтан ордук биһи институппут старшай научный сотруднига Александр Альбертович Сулейманов салайыылаах биһиги Российскай научнай фондаттан үс проектка грант сүүйэммит үлэлээтибит. Манна Ирбэт тоҥ институтуттан Василий Михайлович Лыткин, биһи институттан халайааччыбытыттан ураты холобура мин уонна Григорьев Степан Алексеевич, Федоров Святослав Игоревич курдук эдэр инникилээх учуонайдар кыттыһан үлэлиибит. Үлэбит чэччитинэн элбэхтэ сүбэлэһэн бараммыт проегы икки хайысхалаах гына толкуйдаабыппыт. Биир өттүнэн историческай, антропологическай хайысха. Биһиги бу ирбэт тоҥ итиэннэ тымныы саха омугар хайдах дьайбытын 19 үйэттэн саҕалаан үөрэппиппит. 19 үйэттэн саҕалаан бу ааспыт сүүрбэһис үйэ сүүрбэһис, отутус сылларыгар тиийэ тиэрдибиппит. Онтон биһиги коллегаларбыт буоллаҕына ирбэт тоҥу дьиҥнээх бэйэлэрин наукаларын өттүттэн үөрэтэннэр урукку кэмнээҕи уонна бу билиҥҥи бу буола турар күннэргэ тиийэн хайдах уларыйарын бу ирбэт тоҥ араҥата хайдах чараһаабытын хайдах ириэрии бара турарын техника аныгы научнай инструментарий көмөтүнэн кэтээн көрөннөр араас киэҥ далааһыннаах чинчийиини ыыттыбыт. Холобура, биһиги бу архив докумуоннарын үөрэтэммит, урут олохтоох омуктар тымныыны кытта хайдах утарылаһан, хайдах охсуһан олорбуттарын көрдүбүт. Итиэннэ тымныы итиэннэ бу олохтоох омуктар хаһайыстыбалара хайдах бэйэ-бэйэлэригэр сыһыннаспыттарын. Онтон коллегалар буоллаҕына хас да сылы быһа мэлдьи Ирбэт тоҥ саха улуустарыгар, бу түөлбэлээн олорбут сирдэрбитигэр, сири таҥастаан, сүөһүнү иитэн олорбут сирдэрбитигэр сир ньуурун хайдах уларыппытын үөрэттилэр. Онно биһиги сыл аайы биир кэмҥэ тэҥнээн көрөн орто флан оҥорон, бу хайдах сир ньуура уларыйбытын хаартыскаҕа түһэрэн, чүкка барытын архив материалларын кытта тэҥнээн, дириҥник, киэҥник хас да наука ньыматын туһанан үөрэттибит. Онно өссө этиэхпин баҕарабын, аҥардас ити кумааҕы эрэ докумуоннарынан муҥурдаммакка, биһиги социологическай чинчиилэри ыыттыбыт. Сүнньүнэн Амма, Өлүөхүмэ, Үөһээ Бүлүү, Орто Халыма, Хаҥалас улуустарыгар хас сыл аайы биир кэмҥэ саастан күһүҥҥэ да сылдьаммыт түөрт сүүсчэкэ киһини ыйытан, кэпсэтэн, интервью ылан, элбэх бааһынай хаһаайыстыба салайааччыларын уонна олохтоох муниципальнай тэрилтэлэр баһылыктарын кытта кэпсэтэн, дьиҥнээх бу бара турар процесстар дьон олоҕор хайдах дьайалларын чинчийдибит. Уонна бу чинчийии үөрэтии тугу көрдөрдө? Туох сыыппаралары биллигитий? Чахчы бу дьон дьылҕатыгар хас биирдии киһиэхэ хайдах бу айылҕа уларыйыыта дьайбыт эбитий? Ити ыйытыыҥ наһаа дириҥ дьиҥинэн. Бастакытынан эттэххэ, мин маннык диэн бэлиэтээтим. Бэйэм историк үөрэхтээх буоларым быһыытынан, урут биһи өбүгэлэрбит төрүт культуранан диэххэ сөп, олорор эрдэхтэринэ, бу бэйэлэрин хаһаайыстыбалара улаханнык айылҕаны алдьаппакка, биир тэҥник бэйэ-бэйэлэрин кытта били дьүөрэлэһэн олорор кэмнэригэр улахан маннык энчиритии, урусхалланыы диэххэ сөп, улахан хук курдук көстөр. Онтон кэнники буоллаҕына ити техника сайдыытынан, прогресс барыытынан ордук ити сири туһаныы кэҥээбитин кэннэ аны техника сайдар. Ол кэмҥэ биллэн турар биһи бары өйдүүбүт, көрөбүт. Сир ньуура алдьанара да элбиир, аны бу оттугунан туһаныы элбиир, ол иһин ирбэт тоҥҥо дьайыы биллэн турар кэҥиир. Ити барыта баар суол. Аны иккиһинэн буоллаҕына климаппыт уларыйар. Биһи тыа сиригэр үлэлээтэхпитинэ, ити уонтан тахха сыл тухары институт үлэһиттэрэ бары аҥардас ол биһиги эрэ бөлөхпүт буолбатах, бары дьонтон истэллэр. Дьылбыт уһуур буолла, дьыл хойут кэлэр буолла, һылыйар буолла. Урут саха иһигэр суох үүнээйилэр, харамайдар көстөр буоллулар, көтөрдөр кэлэр буоллулар эҥин диэн кэпсээннэри баҕар эмиэ истибиккит буолуо. Онтон ону барытын наука тылыгар таһаардахха, ити ирбэт тоҥу үөрэтэр биһиги коллегаларбыт кэтээн көрүүлэр ону эмиэ бигэргэтэр. Биһиги проекпытыгар ити тымныы антропологията диэн проектаахпыт. Онтон быйыл буоллаҕына саҥа проект сүүйдүбүт. Ирбэт тоҥ тоҥ ирэр кэмигэр диэн. Ол проекпыт чэрчитинэн көрдөхпүтүнэ чахчы ити аппаратура, техника, датчиктар көрдөрөллөрүнэн ириэрии баран иһэр. Хомойуох иһин маннык холобура улуустарынан араас көрдөрүүтэ. Сорох улуустарга арыый түргэнник барар участоктара бааллар. Үөһээттэн ити дрон көмөтүнэн түһэрбит хаартыскаларбытын түһэрэн көрөн баран анализтаан көрдөххө, киһи хараҕар оттон быраҕыллар элбэх уларыйыылар бааллар. Биһиги олохтоох дьон бары билэбит, ирбэт тоҥ ириэрэн, уларыйан бардаҕына сир ньуура уларыйар. Бастаан быллаар үөскүүр, онтон дьүөдэ үөскүүр. Ити наука тылынан термокарс процеһа барар. Онтон устунан ол барыта дьүөдэ кэнниттэн дьэ уутуйан, кэнники күөл буолан, бэл биһиги ити түөлбэлэрбит алаастар эмиэ ити термокарс процеһа барбыт түмүгэр оттон үөскэтэхтэрэ дии. Оннук барар. Онно көрдөххө, Холобура, Амма, биһиги Амма улууһугар алта сыл үлэлээтибит. Өлүөхүмэ эмиэ алтаттан ордук сыл үлэлээтибит. Онно көрдөххө Харскаҕа бэл көстөр. Дьиэ-уот сиҥнэр, уруккуттан дьоннор олорбут, туттубут уһаайбалара, оҕуруоттара киһи тутутуттан бэл тахсар түгэннэрэ бааллар, ол барыта көстөр, хаартыскаҕа көстөр, докумуоннарынан көстөр, дьоннорго ороскуот бөҕөтө, энчирийии бөҕөтө итиэннэ эһи баҕар ити ирбэт тоҥ ирбит Энчэрийбит сирдэригэр сылдьыбыт буоллаххытына өйдөөн көрбүккүт буолуо. Дьон билигин итинник оройуоннарга, улуустарга бэл дьиэни араастаан атыннык тутар буолла. Аммаҕа холобура мин көрдөхпүнэ хаҥа уһайбаларга эдэр ыаллар дьиэни урукку курдук мас фундамеҥҥа буолбатах шина үрдүгэр эбэтэр атахха туруоран ити куоракка курдук сваяҕа туруоран туталлар. Ити кыһалҕаттан тоҕо диэтэххинэ атыннык туттаххына били ирбэт тоҥуҥ ирэн дьиэҥ иҥнэн сир сиҥнэр сир сиҥнэн олох били туттубутуҥ дьиэҥ аата аҕыйах ылынан оттон дьиэттэн ааһар буоллаҕа дии ити улуустарга баар. Бу маннык уларыта тутууга холобура киһи хайдах дьаһаныахтааҕый? Ити үрдээх ыарахан тоҕо диэтэххинэ биһиги билигин бу күннээҕинэн холобура көрдөхпүтүнэ үрдээх алдьаммыт айылҕаҕа олоробут. Тоҕо диэтэххинэ, мин холобура ити тыа сиригэр урукку ыһыллыбыт совхозтар сирдэрин иҥин көрдөхпүнэ сүрдээҕин курутуйабын. Тоҕо диэтэххинэ, холобура урут бааһына, оҕуруот сирдэрэ барыта быраҕыллан тураллар. Аны буоллаҕына, манна билэтэтэххэ маннык урут били барыта ыһыллар буоллаҕа дии, барыта көрүллэр. Оччоҕуна күнтэн харысхаллаах, киһи үлэлиир, көрөр, харайар. Онтон ыһыллыбыт сириҥ буоллаҕына эрбэһинэн үүнэн, чүддүнэн мээнэ маннык көрүллүбэккэ туран сүрдээҕин ирэр. Итиэннэ өссө этиэххэ наада, сири уоту киһи көрөн, харайан, мин көрдөхпүнэ хайдах эрэ ити хаһайын курдук хэрэнэн ыраастаан, барытын дьаһанан, тыаны наһаа кэрдибэккэ, төп баһаары наһаа кэҥэппэккэ, айылҕаны харыстаан сыһынастахха, биллэн турар, хириҥ эмиэ эйиэхэ хайдах эрэ бэйэтэ бэйэтигэр эмиэ чөлүгэр түһэн, айылҕа барахсан бааһын эмиэ үмүрүтэн диэбит курдук оһорон эмиэ иһин чөлүгэр түһүөх курдук холобура сөп. Ону барытын кэтээн көрүөххэ наада. Онтон иккис өттүттэн интикэйиҥ барыта эмиэ ити үпкэ-харчыга, салайыыга эмиэ тиийэн иҥнэн хаалар. Тоҕо диэтэххинэ, биһити билигин көрөбүт рекультивационные диэн били холобура үлэҥин ыытарга элбэх үп наада. Билигин кырымчык кэмҥэ холобура аны буоллаҕына улахан тыа хаһайыстыбалара билигин суохтар. Баһынай хаһайыстыбалара, коллективнай хаһайыстыбалара биллэн турар кыахтара быдан кыра, кырымчык. Кинилэргэ эмиэ кинилэр холлоругар ыарахан үлэ. Лилия Иннокентьевна тэн бу учуонай буоларын быһыытынан бу эһиги экспедицияҕа олоҕуран, бэйэҕит чинчийигитигэр олоҕуран бу салайар былааска хайдах ити бэйэҕит ирдэбилгитин көрдөһүүгүтүн тириэрдэҕитий холобура оччотугар мин санаатахпына бу билиҥҥи холобура кэлим сайдыы программата диэннэр бааллар биир сыллаах бюджет диэн көрүллэр ол оннукка холобура инникигэ кэскиллээх былааны ыланнар холобура үп-харчы тыыраллара ирдэниэх курдук хайдах Ити ырылаах ыйытыы тоҕо диэтэххинэ бити мин эппитим курдук биһиги олохтоохтору кытта куруутун кэпсэтэбит, алтыһабыт. Этэбин дии үһүнэн киһини кытта кэпсэтэн, олохторун-дьаһахтарын, кыһалҕаларын барытын ырытыһан быһылларга элбэх дьон олоҕун бэл историятын иһиттибит. Бааһынай хаһайыстыбаларын халайааччыларын иһин кытта кэпсэттэхпинэ, мин манныгы холобура бэлиэтээн көрдүм. Бу холобура ити сир хамсыыр сиригэр, хөп, ити селевая опасность баар сирдэригэр иһин холобура ол барыта бюджетка көрөллөр. Биһиэхэ буоллаҕына бу өссө биһи республикабытыгар ити ирбэт тоҥу харыстыахха диэн сокуон ылыллан турар. Ону ити мин баҕа санаалаахпын. Биһиги улуустарга холобура салалтаҕа бэйэбит баҕа санаабытын суруйан, рекомендательнай сурук, консультация курдук суруйан хайаан да тириэрдэбит. Эппиппит туруорсуоххайыҥ диэн бу ирбэт тоҥ ирэн, холобура дьиэҥ сиҥнээн, уһаайбаҥ аҥара барыта уутуйан, дүөдэ буолан олоҕуҥ алдьанар буоллаҕа дии. Ол түгэнигэр ирбэт тоҥ ириитин бу хиртибэтэ буолабын бу экологическай биллэн турар бу өттүнэн алдьанан энчирээммин бу экономическай кытта ночоокко киирдим диэн итини туруорсан хайдах эрэ ити хокуон быраап өттүнэн туруорсубут киһи диэн баҕа санаалаахпын мин холобура бэйэм өттүбүнэн тоҕо диэтэххэ биһиэхэ ити ирбэт тоҥ ирбэт тоҥмут, тымныыбыт. Биллэн турар, Баҕар истэргэ олуона баҕайы буолуо, биһи олохпут биир оҥкула. Биһи хирбитин ити туох диэххэ сөбүй, олох били тирэх курдук тутан турар. Итир эрэ биһиэхэ сүрдээх мин санаабар кутталлаах дьайыылаах. Ол иһин онно харыстанарга итини итинтэн олохтоох дьону көмүскүүргэ биһи биллэн турар билигин эмиэ толкуйдуохпутун наада. Ол иһин мин биһи олох холобура бу республикаҕа олохтоох былаас ирбэт тоҥу харыстыыр били сокуон ылбытыттан эмиэ үөрэбин. Салгыы сайыннаран эмиэ быһаарыы укаас, балаһыанньа итиэннэ сокуон өттүнэн олохтоох дьоҥҥо маннык харыстыыр, көмөлөһөр законодательный акт ылыныахтаах дии саныыбын. Ирбэт тоҥ ириэриитэ туох эмит үтүө өрүттээх дуу суох дуу? Эбэтэр барыта эрэ олох куһаҕан дуу? Итини биһи эмиэ толкуйдуубут. Тоҕо диэтэххинэ, тымныыҥ эмиэ икки өрүттээх, биир өттүнэн тиэттим, олохпут дьаптала оҥкула диэбит курдук, аны биир өттүнэн биллэн турар үрдээх улахан хааччах, биһиэхэ эрэй муҥ. Онтон ити итийии биир өттүнэн сорохтор эмиэ үөрэллэр. Бу ыарахан кырыымчык кэмҥэ арыый сылаас кыһын эмиэ үчүгэй дииллэр. Таҥаска хапка арыый экономнай, хөп киһи арыый иһин чэпчэкитик сыаналаахтык таҥныан, арыый чараастык сылдьыан сөп диэн үөрэллэр. Аны сиргэ үлэлиир дьон арыый били дьулуһуура эмиэ үчүгэй. Үүнээйибит үүнүөн сөп, биир өттүнэн арыый били араас оҕуруот хаһаайыстыбатын тутуохпутун сөп этэҥин дииллэр. Итиэннэ урут туттуллубатах дьиэ сүөһүтүн иҥин ииппит киһиҥин диэн баҕа санаалаахтар. Ити эмиэ биллэн турар баар. Тоҕо диэтэххинэ, олоххо, айылҕаҕа туох барыта оттон биир өттүнэн үчүгэй, биир өттүнэн эмиэ ыарахаттардаах буоллаҕа дии. Аны бу билим эйгэтин дьоно дьэ бэйэ-бэйэҕитин кытта төһө алтыһаҕытый? Холобура, бу дьиҥнээх ирбэт тоҥ уһук хоту сиргэ олорор учуонайдар эһи үлэҕит-хамнаскыт улахан холобур буолар буоллаҕа дии. Онон мин саныахпар аан дойдутааҕы таһымнаах билим үлэһиттэрэ эмиэ интэриэһиргээн билиэхтэрин, көрүөхтэрин, үлэлэригэр холобур оҥостуохтарын баҕарар буолуохтаахтар. Оннук ити сөпкө этэҕин. Биһиги бу икки улахан проекпыт, били тымныы антропологията диэн проекпыт чэрчитинэн икки монография таһаардыбыт. Биэһинчэ улахан научнай статья таһаарбыппыт, онтон 17-тэ аан дойдуга барытыгар ааҕыллар улахан үрдүк рейтиннаах журналга таһаарбыппыт. Ааҕаллар, бэйэлэрин үлэлэригэр ахталлар, ол барыта билигин биһи интернет үйэтигэр барытын көрө олоробут. Сүрдээҕин сэргииллэр, суруйаллар. Тоҕо диэтэххэ, билим эйгэтигэр дьоннор өйдүүллэр. Саха сирин ирбэт тоҥо, Саха сирин тымныыта бу биһи эрэ баайбыт буолбатах, бу планета климатыгар, климат планета күнүгэр-дьылыгар барытыгар дьайыылаах. Ол иһин биһиги тымныыбыт, биһиги ирбэт тоҥмут хайдах туруктаах турарыттан кинилэр олохторо-дьаһахтара инникитин баҕар бу кэлэр 10, 20, 30 сыллар тухары эмиэ тутулуктаах диэн өйдүүллэр. Аны бу 6 сыл тухары дьэ бу өрөспүүбүлүкэ хоту, соҕуруу, арҕаа, илин улуустарын барытын кэрийбиккит. Дьон бөҕөнү кытта көрсөн, кэпсэтэн. Төһө кыттыгаһый? Дьон төһө интэриэһиргиирий эбэтэр уу миигиттэн олох ыраах, туора наука тиэмэтэ диэн олох миин тыытыман, таарыйыман диэн диир дуу? Ити ити интэриэһинэй. Тоҕо диэтэххинэ, итин тигиҥ эмиэ кырдьык маннык аһаҕастык эттэххэ маннык климат уларыйыытыттан тутулуктаах буолуо итиэннэ ити мин эппитим курдук социальнай-экономическай өттүнэн эмиэ оруттаах ити уларыйыылар улаханнык барбыт сирдэригэр дьиэ-уот сатарыйыыта, тыа хаһаайыстыбатынан, төрүт дьарыктарынан ити бэл бултуур, балыктыыр сирдэрин иҥин ууга былдьаммыт иҥин сирдэригэр биллэн турар дьоннор үрдээҕин чугастык ылыналлар. Сүрэхтэригэр били билэргэ дылы баастаах дьон. Олор бэл бэйэлэрэ кэлэллэр, мин олох этиэм этэ, туруорсуом этэ, итини суруйуҥ, итини быһаарсыҥ диэн. Онтон саха сирэ сүрдээх киэҥ, бэйэҕит билэргэ курдук. Ол иһин арыый мүлүрүктүк диэххэ сөп, эбэтэр өссө биллэ илик, эбэтэр арыый бытааннык процесстар барар сирдэр эмиэ улуустар эмиэ бааллар. Олорго арыый холку. Ол иһин этэллэр, оттон биллэн турар дьыл уһаата, син һылыйдыбыт, хаҥа көтөрдөр кэллилэр, араас үүнэр буолла иҥин дииллэр эрээри, оттон чэһин эрэх-турах соҕустук олоробут иҥин дииллэр. Ол эрээри биһиги оттон олохтоох омуктар тыаҕа хүннүнэн айылҕаны кытта күн аайы алтыһаллар. Ол иһин биһи чинчиилэрбитин киһи барыта сэргиир, сүрдээҕин сэргииллэр итиэннэ хайдах эрэ улгум баҕайытык эппиэттииллэр, ыйытыгы иҥин барытын толорооччулар, сүрдээх киэҥник, үчүгэй баайытык сиһилии кэпсээччилэр. Ону биһи дьоммутугар наһаа махтанабыт. Тахсыбыт үлэлэрбитин барытын улуустарга ыытабыт. Өрүүтүн итиэннэ ылбыт материалларга эҥин дьон бэл дьоҥҥо эҥин барытыгар эмиэ наар махтанабыт. Тоҕо диэтэххинэ биһиги бу Саха сиригэр олорор дьон ордук бу тыаҕа олорор дьон айылҕаны кытта ситиммит быдан чугас. Ол иһин биһиэхэ айылҕа туруга оттон хайдах эрэ санаабытыгар эмиэ бэйэбит олохпут туругун курдук чугастык ылыналлар. Лилия Иннокентьевна эн оттон бэйэн история билимин кандидата буоларын быһыытынан этэллэр дии бу история даҕаны айылҕа даҕаны көрдөрүүтэ туруга бу цикличнэй диэн хатыланар диэн. Ол аата холобура эн бэйэн бу учуонай быһыытынан толкуйдаатаххына, анаардаххына ирбэт тоҥ холобура ириэриитэ тохтуон сөп дуо диэн бу климат сылыйыыта тохтуон сөп дуо диэн. Элбэх дискуссия барар. Биир өттүнэн кырдьык эмиэ сөп курдук, биин көрөрбүнэн били үйэлэр тухары араастаан эргийэн кэлэр, тоҥоруу, ититии, сылыйыы, онтон эмиэ баҕар курас, тымныы, курааннаах тыллар кэлиэхтэр, сыллар, элбэх ыллар, уонунан сыллар кэлиэхтэрин сөп. Ол эрээри аны буоллаҕына билиҥҥи ити бара турар процесстар мин көрөрбүнэн, мин холобура маннык диэн били көрүүнү хин эмиэ сөп дии саныыбын. Билигин киһи аймах бу технологията наһаа сайдан, биһиги сири бэйэбит сылытарбыт наһаа күүһүрдэ. Ити антропогенная диэн били дьайыы диэн бар. Киһи кыаҕа наһаа кэҥээн, биһи айылҕаны кытта алтыһарбыт эрэ буолбатах, алдьатарбыт эмиэ наһаа балысханнаах буолла. Ол иһин иһин кутталлаах дии саныыбын. Онтукайбытын арыый хайдах эрэ көрөн, кыччатан, хуоттаан хайдах эрэ туттуннахпытына, оччоҕуна арааһа айылҕа да уларыйар арыый намырыа этэ дии саныыбын. Тымныы оруолун туһунан эн туох санаалааххыный? Мин манныга этиэм этэ, олохтоох омуктарга биһиэхэ, сахаларга уонна бу үйэ саас тухары манна тыһыынчанан сыл олорбут хотугу омуктарга биһиэхэ тымныы биллэн турар улахан хааччах. 9 ый тухары оттон били тыыннаах хаалар туһугар охсуһуу хачыгыраһыы буоллаҕа дии. Бэл биһиэхэ маннык диэн тыл баар, оттон дьиэҥ-уотуҥ хайдаҕый диэн. Били хайдах олороҕут диэн баран ити тылы иһиттэххэ наһаа ис хоһоонноох дьиэҥ-уотуҥ ол аата биһиэхэ дьиэ хайаан да уоттаах хайаан даҕаны сылаас буолуохтаах диэн. 9 ыйы тухары биһиги бу тынар тыыннааҕы оҕоҥ-урууҥ, дьиэтээҕи сүөһүҥ барыта тыыннаах хаалан тоҥмокко эһиилги ылааска, күөххэ үктэниэхтээх диэн охсуһабыт. Биллэн турар, тымныы ититтэн көрдөххө биһиэхэ сүрүн утарылаһааччы, оттон өстөөхпүт курдук буолан таххар. Онтон биһиги бу тымныы антропологиятын үөрэтэн бараммыт, бу мин коллегаларбынаан көрдөхпүтүнэ, биһиги омуктарбыт киһи аймах иннигэр сүрдээх улахан үтүөлээхтэр. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги тымныыны үөрэтэн, чинчийэн, кинини кытта тэҥҥэ утарылаһан, кыайан, бу тыһыынча сыл тухары манна тыыннаах хаалан, оҕо төрөтөн, олоҕу ситимнээн кэлбиппититтэн ураты, биһи өссө тымныыны туһанарга үөрэммиппит. Тымныыны туһанан, кинини били иччилэтэн диэбит курдук дьиэҕэ киллэрэн, бу Тымныыны туһаҕа таһаарбыт бу төрүт омуктар биһиги бу Саха сирин омуктара буолабыт. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги тымныы чэ бу маннык көрүҥнэрин мууһу, хаары барытын туһаҕа таһааран биһи курдук бу муус уутунан иһэн ып-ыраас туһалаах, доруобуйаҕа туһалаах ууну иһэ олорор омук планетаҕа суох. Биһи курдук бу мууһунан түннүктэнэн, ууну кутан муус килээҥки оҥорон ыарахан таһаҕаскын онон таһаан, дьаҥ кэмигэр бу тымныынан туһанан били ыарыылаах таҥаһы тоҥорон, тымныыны бэйэҕэр туһаҕа таһааран, сөп, бу тымныыны кытта өстөөҕү кытта кырдык буолбатах тымныыны бэйэҕэр доҕор-атас оҥостон, партнер курдук туттан олорбут үтүөлээхпит дии саныыбын. Лилия Иннокентьевна биэриибитигэр кэлэн кыттыбыккар үлэн-хамнаһын туһунан уонна бу учуонайдар үлэлэрин суолтатын туһунан сырдаппыккар махтал, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтанабын. Билим чинчийиилэрэ, учуонайдар экспедициялара бу климат уларыйыытын сэрэтиигэ улахан суолталаахтарын биллибит. Уонна Киһи аймах бу айылҕа кыаҕын харыстаан туттаммыт хас биирдиибит кылааттаахпытын өйдүөх тустаахпыт. Этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.